Horas madihita namar Minggu sadarion. Minggu sadarion ima margoar, Minggu palimahon dung Trinitatis. Topik ni mingguta mamili rohani na umuli. Alani tapasada marohata tapuji matuhata marhite endesian nomor 135 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Yesus, martua ma akana mawas malemida hati goran, ay pabosuron na do nasida. Martua maakana yastondi ay idaon nasida do debata. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para si roha na sumurong, mauliate marohanami tuho, ala di jowo hami tupakirimon di hanguluan sa leleng nileleng na. Sa ilehon matondim turohanami, asa margogo hami mangalo hisap-pisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akkana di banua ginjangi. Pargogoy mahami manaluhon sa luhut na naing mangambat tami tuhasonangan. Sa ipaganda haporseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami. Asamo nang hami rodi ujung na,
lau manjalo tu palihami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangoluhami. Amin. Tapuji Tuhata marhite endesian nomor 440 sada ayat sada. Tangihon hamu ma patik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo na torasmu asamartuaho, jalaleleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalaku. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatindakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima patik ni debata. Tapangidoma hagoon tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhata marhita endesian nomor 410 ayat sada dohot ayat tulu. Topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambainan nami naroay. Ndang huaologi hami ho siyan nasa roha nami,
doho nasa ate-ate nami, doho nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumonmu hami, tu hamatean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Si pangoluhami dohot ala ni goarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satokin dohu tadi konho, alai papungu-punguoku maho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa, saleleng-leleng na asiakku ho. Ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tapuji Tuhata marhiten desian nomor 476 ayat sada dohot ayat tulu. Epistel di Mingguta Sadarion, ima natar surat sian Amos bindu ualu, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 12, tajahama marsikat soring. Songonondo hatani tuhata, panurirangon taringot tuhirang namarisi parbue. Songonondo di pataridahon Tuhan Jahoba tuau, idama sada hirang namarisi parbue naung malamun. Jadi di ari nasasadai andukonon nasi dama aka ende di joroi ninna Tuhan Jahoba. Dibaen hinadeak ni bakke sip songoni di patimbulhon margugungungun gun.
aka namandok andigan pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita. Andigan salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean. Laho pamekmeton solup jala pabalgahon arga dohot mangasi marhite siani hatian si paoto-oto. Nung nga pola marmangmang Jehova tuhamuliaon ni si Jacob, molotung halupahonokku be sa leleng-leleng na aka pambahenan na sida sudina. Di ari nasasadai ninda Tuhan Jehova, sundut mamata ni ari di hos ni ari, jala paholomokku tanoon arian. Idama rodo aka arisogot, ninna Tuhan Jehova, tongosok kuma haraparon tutanoon, dada haraparon ni sagu-sagu manang hawason di aek, ikon di aka hata ni Jehova do, naing baenon na niyan. Ima hata ni debata, martuado akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa, amen. Tapuji tu hata marhita endes yang nomor 510 ayat 1 dohot ayat 2. Tindakon maha porsiaw tai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus,
namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, natuat tu banuatoru dong ditanum, namula mangolu di hari patoluhon, namanaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amen. Kor inahana. Tabigay matikting na masa di minggut ta sa darion.
Bapak. Tes. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 20 Juli 2025. Nabarjolo tikting meragam. Sada. Nama dohoti ulaon pakkobasion huria. Nama dohoti aka kegiatan dohot pakkobasion ni huria nasa mingguon toropna di kebaktian minggu 110 halak. Di pertangyangan 252 halak. Di sermon kategorial 55 halak. 2. Sermon PA bulanan kategorial. A. Sermon AMA di Patupa di hari Jumat 25 Juli 2025 masuk pukul 20.00 WIB Maringana di Gedung Paulus. B. Sermon PA Remaja di Patupa di hari Sabtu 26 Juli 2025 masuk pukul 10.07 WIB Maringana di Gedung Paulus. Tolu. Pelean paduahon tu pesta gotilon. Peleat 2B anon tapasahat ma di bagasan amplop tujolo dung sidung peleat 2A ima tu pesta gotilon. Tapasahat mai di bagasan las dot ias niroha. 4. Persembahan per sektor. Dung sidung minggu pukul sia 00 WIB taparade mati kita lau mendukung kegiatan dalam rangka pesta gotilon ima persembahan sektor 2 Betania. Do mutusi duk sidung ibadah pukul sia anon dang pola be jolo masih jalangak kita di pitu gereja tu ma di aka inganat tabe. Tu minggu naro tanggal 27 Juli 2025 ima persembahan sektor tolu Kapernaum. Rap manupahi mahita di aka program ni panitia. 5. Konsultasi gizi. Minggu 20 Juli 2025 dung sidung parmingguon manogot pukul sia 00 WIB huria marhite seksi kesehatan patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu jala di hari Minggu 27 Juli 2025 patupahon konsultasi gizi. Onom bunga altar. Bunga altar mingguon ima persembahan sian keluarga AS Huta Barat boru 5 juta. Mauliate mari pasat huria tunasida. Akar ruas ni huria nauka prohana mamelehon bunga altar sigano mingguon boima dihubungi sekretariat huria. 7. Seksi musik. Di Patupa seksi musik do perekrutan pemain organ. Tuaka ruas na berminat, boima menghubungi paniroi seksi musik amang situa J Pangaribuan di 0815 742 sia 2 walu tolu. Walu stimulus pendidikan dohot siswa berprestasi. Hobar tu program gereja marhite seksi pendidikan pasahaton ni huria do stimulus pendidikan siswa berprestasi. Ima ranking sada saat tu ranking tolu tingkat SD, SMP, SMA tahun 2025. Perihal persyaratan beasiswa berprestasi na pinatupan ni seksi pendidikan boy mata jaha di warta PDF di WAG BHD. Sia magang calon Bible Pro. Alanung ngasidung partikian magang sian sekolah Bible Pro di Huriata ima calon Bible Pro Angel Siburian alangi dung tiktingan non madok hata moleate ma inang Angel Siburia tu tonga-tongata. 10. Padidion Nabadia. Padidion Nabadia di bulan Agustus 2025 dimajuhon gabe di tanggal 3 Agustus 2025. Tuakana toras nanaing pabua mabuan ianak kon nasida di Padidion Nabadiai boy ma berkoordinasi tu situa sektor na asa mengisi formulir Padidion Nabadia. Jala pinangindo ma asa ro natora selamat dohoti katekisasi baptis di hari Jumat tanggal 1 Agustus 2025 pukul 17.00 WIB. 10 sada tikting namar bagas tikting parjolo. Naing majalo pamas pasu-pasu pardongan sari peoma. Tigor Uhum Hutagaol. Anak niamata Effendi Hutagaol nahinan inang Reli boru Simamora. Alamat Jalan Raya Keranggan Gang Karet nomor 70 sada Cimanggis Depok, ruas HKBP Cipayung Cilangkap. Dohot Afriyeni Stefani Huta Barat, boru niamata AS Huta Barat inang M boru 5 jutak. Alamat Kapung Sukutamu nomor 37 Sukmajaya Depok sian sektor Sadamuria. Ruas HKBP Depok 2. Saka pamasmasuon
di Sabtu, Sia Agustus 2025 di Gereja HKBP Cipayung, Cilangkap. 12 pertanggungan sektor. Sektor Sada. Sektor Sada Moria dibagas ni keluarga Daniel Hutasoid, Inang Femi Monika. Sektor 2 Betania dibagasan ni keluarga K. Saragih Boru Situkir. Sektor Tolu Kapernaum dibagas ni keluarga Ruas Sektor Tolu Kapernaum. Sektor Opat Sinai dibagas ni keluarga Nyonya Siahan RM Boru Pajaitan. Sektor 5 Kana dibagas ni keluarga Nyonya Sihobing Tati Rusmiati Boru Siregar. Sektor Onom Betsaida dibagas ni keluarga ASP Nabitupulu Boru Samosir sekalian Mangapule. Sektor Pitu Karmel dibagas ni keluarga Dr. R. Simajutak Boru Siburian. Sektor Walu Hermon dibagas ni keluarga H. Simatupang Boru Siregar. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga Evangelis R. Lubatoruan Inang M. Boru Pasaribu. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga Ruas Sektor 10 Nazaret. Sektor 10 Sada Jericho dibagas keluarga ni W. Sihotang Boru Purba. Sektor 12 Mahanaim dibagas ni keluarga S. Siregar Boru Nababan. Sektor 10 Tolu Galilea dibagas ni keluarga Anju Rumah Horbo. Sektor 10 Opat Filipi dibagas keluarga Nyonya Marbun Lubagaol Boru Simajutak. Alamat dohot jam masuk pertanggungan di sektor Boy Madi Ida di Warta PDF manang acara na tinongos ni situ sektor di Ganup sektor. Bagian napa duahon tikting parhepengon. Saldo ni huria di bagasan mingguon sahatu tanggal 10 sia Juli 2025. Saldo huria ono 1 juta 893.524 rupiah. Pusat 4 juta 542.674. Diakoni sosial 53 juta 856.000 rupiah. Pembangunan 3 juta 700.000. Transitoria 7 juta 660.000. Saya di pasu-pasu tuhata makapeliani nang ulau di huriata bain sangap di guarna jalas ni roha di hita ruasna. Akatiting naso jinahahon boy mata jaha di warta nong saha tu hita. Soni masaha ni titing di huriata di bagasa saminggon. Beliakai matiki tu inang calon Bible Pro Angel Siburian. Horas mari ta salu na manginang. Nau parsanga pihami ima amang pendeta resort, amang pendeta sitorus, dohot inang pendeta fungsional, inang pendeta Boru Simanjuntak. Dohot sude akka parhalado na adong di huriat tahun. Amanginang audison sian diriku sendiri dohot sekolah tinggi Bible Pro HKBP neng mandok muliate tuhita salu na manginang nunga dijakon hamu hami audison na yang praktik pelayanan lapangan napa duahon jala manginang sudedo di patupa huriaon di patupa nadinggan nauli di akka pakobasion na adong di sabulan 3 minggu tikyon amanginang godang do akka mungkin pakatayoku mungkin akka pakobasyoku na hurang tama di hita salu na manginang na hurang denggan au sian diriku sadiri doho sian sekolah tinggi Bible Pro HKBP mangido maaf ma di hita salu na manginang molotung pe adong na mambain cut rohata mambain hacit rohata manginang mangido maaf mau disi alana au pe manginang masih butuh bimbingan, masih butuh arahan dan masih dikategorikan sebagai mahasiswi yang belum sempurna. Amanginang di sini kita sudah melewati segala kebahagiaan yang sangat banyak yang bisa saya ingat Amanginang banyak sekali yang kebaikan-kebaikan atau
kebahagiaan-kebahagiaan yang telah Amanginang ciptakan selama ini di tengah-tengah pelayanan. Amanginang, kami di sini dikirim dari Sekolah Tinggi Bible Pro HKBP cuman 1 bulan 3 minggu, tidak genap 2 bulan. Jadi di tanggal 24 nanti di hari Kamis mungkin sudah tidak ada lagi di gereja ini, tidak ada lagi di Huria ini, dan di tanggal 26 nanti kami akan kembali lagi ke asrama Sekolah Tinggi Bible Pro HKBP di Lagu Boti. Amanginang mungkin Boy Mahita molo Cupang Bohianon di Manang di dia PI, Boy Mahita masih jalangan, Boy Mahita saling sapa menyapa Amanginang. Mungkin kalaupun suatu saat nanti saya ditempatkan di kota metropolitan ini atau dimanapun itu, walaupun tidak di Depok 2 ini, bolehlah Amanginang kita tidak saling melupa, karena sebagaimana layaknya kita adalah manusia yang pernah jumpa di satu tempat, di satu waktu Amanginang. Kalaupun nanti saya sudah kembali lagi di sana, saya akan mengingat orang Amanginang. Marilah kita saling mendoakan Amanginang di setiap perjalanan kehidupan kita, dan juga pesan buat Amanginang, teruslah menjadi anak-anak Tuhan yang tidak bosan-bosannya untuk mengikuti para pelayanan-pelayanan yang ada di gereja kita ini. Amanginang sudah banyak sekali suka duka yang kita ciptakan, maupun di Ina maupun di Parhalado gitu. Amanginang, bolehlah kita ingat saja yang bahagia-bahagianya. Mungkin kalaupun ada yang buruknya boleh diingat, tapi tidak diingat untuk selama-lamanya. Amanginang, di sini saya mohon izin pamit undur diri dari gereja kita Huria HKBP Depok 2 ini. Terima kasih banyak Amanginang. Saya akan mengingat Huria ini, Huria pertama saya untuk melayani. Terima kasih untuk kita semua Amanginang. Terima kasih untuk para pelayan dan juga Parhalada yang ada di sini. Terima kasih Amanginang. Shalom. Kor Seksi Parupuan.
Tapuji Tuhata marhite endesia nomor 780 sia ayat sada rodi udutna uhut papungu pelean. Deng
kami debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Nagabeturpuk jamita di hita di bagasan minggu sadarion sian Lukas 10 ayat 38 Rodi 42. Sonoma hatana taujima ajaha margati sorin. Si Marta dohot si Maria. Jala dina sabdala dina sida di bangoti ma sadahuta. Adong madisi parupuan sahalak namragwar si Marta namajak koribana tujabuna yang konggina di harasoton si Marta do ragam ni pakubason laos ipacono komadok Tuhan tang jatoi roham na pinasopun yang giku angikiau marhobas sahalakku dokon maibana tong madengan yau. Sada donarikot dipilit si Maria totohap daw muli dang si buato ni sian ibana. Ido sahatna halak batak targowar do pertamue sakalan soramahiang amak surabadunon. Ido pasapah ni halak batak lapatanna amak nai terus terbentang tikar apatanna dipai mahalak jala sakalan sakalan teh telanan sakalan soramahiang puasa ala terus artamena ido halak batak nak peadong anggui taksai ana de adong ko halak na holit nagul martamue terlalu banyak perhitungan bulu martamue iban non saborongin bulu sahalak be lumado alai menurut lima halak sadia ima diba terlalu banyak perhitungan habe sasitongna anggo prinsip ni halak batak ido paramak subalunon sakalan soramahiang pelapatanna roha mutu jauku martamue jale dokodo molo ditamui hosada halak ingot ma tanpa disadari bahwa Anda sudah menjamu malaikat Tuhan. Hama kadang sabur siaon iturpuk tahun si Marta dohot si Maria. Jala ondo kudang kuar. Kurang do goro di butalak batak. Si Maria si Marta jala tak pola adong rupa ni idokon mulu si Maria sono mai si Marta sono dang apa lagi alai jelas mereka adalah orang-orang yang baik makubasi nahinalohon ni Yesus diganup sada-sada halak jala
menaing. Kita hidup untuk melakukan keramah tamahan. Keramah tamahan. Odo sada haleson jala roh Yesus tu huta Betania. Betania Bet Ainos. Huta ni Napogus. Ido warnai. Jala di sido do Silasarus. Ibotoni si Marta dohot si Maria. Disambut dono sidi denggan. Pertamu dono sida. Jala itu pohon Pitor Laudo si Marta tu dapur. Ala yang si Maria asing do sikapna. Lalu ibana madapoto Yesus hudul di pat di Yesus lao tumangihon kata-hatai dohot Yesus. Od sada hal atau berek senda dua halakon. Sada narikot pertamueon nang mangan-mangan mangalang-alangi alai sadanai imalau patuduhon ibana songon narikot songon diedo tuhara jaon di debata. Jela odong olutta kurang. Odong olutta. Jala ommanoing dipaingoton. Undak saya syukurlah ni di bahasian ai gerejaon. Tangop beha-beha tu gerejaon. Mana tiga kali habisan roh. Nah, narong dong anakku rosing warasumna son, anakku siakangan, tinggal di Depokon, anakku, markasi mangucong kue bana, mangalak borur jago buk, dua anak kona, jadi ini benar saya usaha do nanggu pala sehari setahun, roh tu son marjamita, alani ada anakku. Nah, memang anggo besaki dan ruas ni Hurion, ruas ni Cibinong do, itu nasida, tinggal nasida di Sipangan Depokado, perumahan ini. Hama kadang sa persiaon, roko nakin si Marta dohot si Maria hudul Pitor Jalodoi mananginangi. Anggo si Marta, anggo dia lak Batak sepujiu mau nate, sepujiu do dia lak Batak. Pitor laban atau dapur, di parade tes, tu rekod. Anggo si Maria, tahu, ido alana rohatani si Maria. Tuhan, Marta, bereng do Tuhan nang gigi, so ibar raho nau, ibalos tuau sahalakku kariu. Alanido haru rahata dibuat si Maria do nadomengkan. Jadi ama kadang sa persiaon alaniman wae kita di minggu sedarion di paengoton. Jala turpuk tahun sada patuduhon perintah utama dalam kehidupan untuk bisa melakukan yang terbaik. Rokodakin Maria dan Marta didatangi Tuhan Yesus dan mereka singgah di sana. Olo manangi-nangi. Olo manangi-nangi hata di debata. Nagumudang nuaingon nungabe gurang tikita dan manangi-nangi hata dewata. Nama handphone. Sudah paling banyak waktu kita habiskan hanya untuk mendengar handphone. Waktu kita habis baca WA dan lain sebagainya. Dan sudah banyak meninggalkan
tidak pernah lagi baca ayat Alkitab. Ya, aku sadar terus. Terpukul saya apa itu sih? Teguran nih Tuhan Yesus. Sadado dipilit si Maria. Narubikot menangi-nangi hatani debata. Ama kadongan sa persiaon alani mali soal paturak kututa asaboi hita gabe ruas di huria naktib. Kami pasiun tahun 2010. Molo batua aku dengan sakalas mau dohot mantan sekjen Pendeta Mori si Hobing. Ima rong aku sakalas. Jadi umurku otik dope 37 tahun. Tapi umur kurang 37 tahun umurnya. Nah, jadi ama kadongan untuk sahat si Maria, untuk sahat Yesus si Maria, berkata-kata mana sida, menangi-nanginya hati Yesus semua ibana. Alai muru kurang, coba kita lihat bahwa memang mereka mencoba mengalihkan dan memberikan suatu pertimbangan. Lihat Yesus, tidak jadi sokeki. Yosef berdoa persoalan rumah tanggana dia luhon tu Yesus. Tang boy, tang bulangi. Memang odornya setengah. Alai masih persoalan itu kok diberikan kepada Tuhan Yesus. Maka orang sabar siaon muruk dosi Marta. Tuhan dang jatoi roham na pinasob budang kiau marhobos sahalak. Anda teroham ingin dilihatkan Yesus mangatoi bana. Alaso diurupi anggine bana labar hubas. Sasitong na amak kadongan ison ipaingotor tu kita sudi. Asa wolonya Yesus manulupi padohan nai. Alai ang takso ni panulupi do Yesus. Marta laddo disarihon roham jala biasa hoko. Ipilit si Maria do tohap nauli tang dibuati sian ibana. Dipilit si Maria do naumudi tang dibuati sian ibana. Jadi ang makadongan menangis siapapun orang yang mau mendengar firman Tuhan tak sibuat sedibanai. Tersebut dia sudah mau menyerahkan diri untuk mendengarkan firman Tuhan. Kalau kita lihat sekarang ini, terima kasih bagi jemaat Tuhan. Sudah lebih banyak orang semakin mau menjadi pelayan Tuhan. Dalam godang, anggota jolo, Aldo, nakpe, aku potong kau di huret tau lah teh. Nakpe aku memilih situa, tong depera mau lah teh. Baru amang, mau lo, tidak. Pengalaman aku main, mulai berdita, siap tahun 2010. Yang supasuh kami, ya KBP, tebing tinggi.
tahun 2010. Praktek di Jalan Asahan, Padang Siantar, 2 tahun sih. Nah, hama kadang sa persiaon, taksi buato di bana. Merlapatan hama kadongan, saya dong nu mangiburu. Saya dong nu mangiburu. Mangidongan na. Unak ko mangiburu. Pangidongamun na mangulau-ulau na dituhani. Jangan cemburu. Jangan mau untuk hanya untuk dihormati. Alai toktong do ulahonomu ulaon dituhani. Dan nasa perlu makubasi si panganon. Dan nasa perlu. Alai dia narumikot melayani Tuhan atau tidak. Orang persoalata sering lihuria ido go alada godang ibaen nangaka adong diakones adong perhuas mas pertohonan asa bodo sudah melayani udah kelas tua pertohonan kalau perdita. Jadi alanya maka dong ngaporsiaon torop do hita ala Kristen pertikianon akaro soton menginginkan yang lebih baik. Asabuinnya kita melayani jala maka dikoton pelayanan dalam Tuhan. Noai ka maka dong ngaporsiaon lalima di paingoto tu hita sudi. Asa tok-tok kita patuduh honi di bagasan ngolu siganupari taksi buato di sian ibadah molo berjuho bangulah-ulah di debata taksi buato hoi Tuhan sudah mengatakan itu ini ngotomo taksi buato be jala tok-tok patuduhon keramah tamahan. Keramah tamahan satu hal yang paling baik. Ihlak bata arong gue, dokonakin paramak sobalunon persakalan soramahiang. Ramah di talak batak. Itu warna gudang kita otong masih bakulikan. Pedodian masih kosong teh. Sitong na halak batak tangadong sitong na di goluna hosom alai keramah tamahan do paling utama siburu puas siburu bakara molo du puas saya suada marah udah bersabahna alai kenyataanna tahu tayong ma toktong di bagasan ngulutay asabuhi hita patuduhoni do denggan. Nah, ngamu kalau ngasawur-sawur godaan untuk melakukan yang tidak benar di hadapan Tuhan dan kita juga melayani diajak untuk melayani yang baik. Melayani itu indah. Bahkan dengan cara kita masing-masing merupakan sesuatu yang dibutuhkan. Melayani itu indah dan itu dibutuhkan. Dibutuhkan semua orang. Dijauh pe, persauran pe, bahwa memang kita diinginkan melayani semuanya. Namun jika kita lihat semuanya keramah tamahan lebih tinggi. Jadi itu gunana masih pakulingan teh, masih pakulingan. Tu dia hamuinang, tu dia hamuna buru dan lain sebagainya. Keramah tamahan dan kita diajak di sini untuk melakukan itu. Asabui tok-tok kita patubahon iya do lomoni rohani di bata.
Ang kadongan alani marisota ida si Maria sebagai orang yang sudah dekat dengan Tuhan Yesus. Dekat. Jadi di Pak Yesus di mana inangi. Di Pak Naing. Satu hal dalam konteks orang Yahudi, siapa yang di kaki Yesus, di kaki orang, tanda dia ada muridnya. Murid Tuhan Yesus yang walaupun tidak dilantik sebagai sisiana, ada jelas tempat duduknya itu sudah sebagai seorang murid Tuhan Yesus. Jadi hamu kadongan lagi kita jadi son asabui kehidupan Maria bahwa memang dia mau menyerap firman Tuhan. Dia mau menyerap firman Tuhan. Asal sorok ibana Yesus iba kata naing. Jala boy ibana patuduhon tiado hidara mohon di rohani dewata. Awa kadongan alani menang minggu tahun. Joko deson pemilih tohap na umuli. Memilih tohap na umuli. Memilih bagian yang terbaik. Superlatif. Jadi kita diajak harus tahu mana yang baik, mana yang terbaik. Ngolu tahun, undang asal mangolu kita. Alai toktong tahu tajak ngolu tahun asabui patuduhoni di tengah-tengah ni sigala pare. Hidup melayani. Melayani lebih sungguh. Apa seru tendehon. Melayani lebih sungguh. Melayani Tuhan, bukan melayani orang. Yang walaupun orang kita layani, tapi ingat yang kalau ada itu adalah Tuhan dipersonifikasi dengan orang. Jadi mana kita memilih yang terbaik. Roma kita tu Yesus tahu belahoma lomoni rohana. Buama carata tadama Yesus di ngolum. Buama daun taku boto anggo huria taura ringgasdo majahabi belate. Dala takuboto naong suri hita majahabi biltai tobus sian sada Musa tu wahyu. Jelas memang itu kita harus bisa mengerti firman Tuhan. Tanpa itu jelas kita ketinggalan. Ada orang yang macam Habib Beltai 2 hari 3 hari watali tobus. Alai ada orang takyado piate. Unang suguro ham si. Mulai moro dimulai pasti akan jalan. Mulailah baca firman Tuhan. Asa dia tusiho dia do nahina rohani di batasyakko. Molosoi tang bui tak tusi dia do lomoni rohani di batasyak kita. Toka makadongan di trupuk tahun ada 2 kebutuhan tapi 1 pilihan. Marta sibuk melayani. Sebaliknya, Maria sibuk kaki Yesus. Mana lebih baik? Dua-duanya baik. Dua-duanya baik. Jala ison ipaingot todo sida nakpe ditegur si Marta. Alai jelas do dan nak khawatir ibadah. Si Marta khawatir.
khawatir bahwa dia tidak mendengarkan firman Tuhan. Dan dia juga selalu menjadi contoh orang yang tidak mendahulukan firman Tuhan. Alaira sudiro sing tidak tahun mendahulukan firman Tuhan do ketonga-tonga ning uluta. Atau kau makadonga sa bersiawan ala nima di paingot tutu hita asabui hita sosok prioritas yang bisa mengatur mendengar firman Tuhan. Tangihon ma debata ketonga-tonga di bagasmu. Dungdungo ho manobot nai molo leo kotikim dang dokonoku blok arau dau molo leo kotikim asing do burarau molo dungdungo ho manobot nai molo leo kotikim sangaro ho pajaha bibil sangaro ho nondoko dak sanga jahajo bibeli asa botomu tudi arah ngolum takko to ke hodok kondison di hitabe ngadong tulu ayat perjolo ayat sidi. Ayat sidi itu sangat penting. Takku boto isi kita nabu dope mardingot ayat sidinya. Ayat madua ida. Dok komajo ibaga sarroham ayat madua. Baga sarrohape. Paingot tokodo di ngolum perdana salakmu. Pengo toko perdana salakmu. Alaho salak ko petiki. Napa duahon dua terak ini. Paduahon ima ayat berkeluarga. Ayat kawin. Di ngotodo piamang doto inang ayat kayumu. Isi do pere main manang nga lagi do ya. Di ngotoro pe dokos sebagai saruham ayati menuntun Anda berdua dengan suami istri menempuh hidup tangga seleon tangga salileon itulah peganganmu di keluarga. Coba ingat-ingat dulu perjalanan keluargamu. Bandingkan dengan nats firman Tuhan waktu berkeluarga. Ahado, sogodido. Manueng. Jadi mulau martua ma bawa na marhaposan tu Jahoba jala hapusanna jala Jahoba hapurusanna ibahen. Yeremia 17 ayat 7. Ma ayat siri. Molo ayat kawin kalau lupa apa? Daksa patar huta di atas dulu. Jadi ido patar do hutan di atas dulu. Jadi soni mananggulu naming berekala go sudi mulutung odo odik pe nah kurang terhabotoan do. Jadi ingat-ingat itu nats keluargamu berkeluarga. Nah khani tanga dong yan nats tu kawin nanti dulu kalau anak kod nanti tanga dong. Lain jelas itulah nats kawin itulah nats keluarga. Nah, awak kadang sabar siawan. Alani tapi pilih mana dengkan. Pilih ma nadu bengkani. Pilih ma
jala haposima Tuhani di golum. Asa mangoluho, asa mangoluho kaya komo, lasrohana berhasil semuanya. Dan mereka juga diberkati Tuhan dan selalu ditolong Tuhan dalam segala hal. Di kurangnya kamasalah nuaing imata ingot. Posroham diagogoni di bata. Posroham. Pertangia ko pasaha dalam untuk Jehovah telah haposi bana sebana paturehum. Toktong maho pasaton dirim lagugu di sudingodu. Matang yang maita. Ida oleh Tuhan di bata manami di tengah-tengah ningolu sikano pari perguguam buruh kami. Ai hubulu sami do Tuhan ragam nyakana masa. Jala posroh kami diho donganam kami Tuhan amolu sakai olo moho Tuhan madongane kami olo moho Tuhan mangurupi kami olo moho Tuhan manugu-nugu sudi ngulu nami padau kami Tuhan sien ragam nyaka namanusai kami alai patuduh batu kami Tuhan akas silas ni roha tonga-tonga ni ngolu sikadupari saya tok-tok mau manuku-nuku kami Tuhan jala mangajara-jari kami asabui ngulu nami tok-tok patu pahon silo moni roham ali Tuhan di bata manami buat kami tuho ruas di Huriam hakai bide pot dua on. Sai dongani mana sida marsada-sada cara cari jala para bisuhi. Pada usia persahiton lehon hamalumut tuakar mersahit. Jala dongani Tuhan disudi ngoluna. Patongom mana dobengka Tuhan paranguluon ni rosi uriamon. Ale Tuhan rongani ma sudi nangakara posom perhalado daming amangula di uriaon. Para bisuh kinasida asa halomon ni roham di ulahon. Asong inang perdita nami namangula Tuhan di uriaon. Acara jari perbisuh kinasida asa hobartulo moneroham diulahon ulona atau toko Tuhan dihaposi. Leho Tuhan hamalumut tuakar bersahid atau tong maho adongani sudi nangakaya nakon nami di persekolahan nabi perbisuh kinasida asa berhasil Tuhan persekolahan nai semula tingkat TK satu perguruan tinggi saya dongane Tuhan suri nasida bing gabe halomuan ni roham si walas ni rohai di tonga-tonga ni keluargana asongoninang di tonga-tonga ni huriam di gudang nyaka amasa Tuhan ya lupa nyaka enakon nami di partikian na perpudion saya ingani maroha dohot pikiran nasidabi asa unang tirikut-ikut tulaon naso hinalomohomo homa Tuhan madongani sudi nang akka makaholongi kuriamon jala perbadiai nasida persahalai tugu-tugu asabui gabe hapataran dengan siroham nasida toktong maho Tuhan madongani jala mangukap rohani sudi
nang cross ni huriamon. Asaulo Tuhan, marsileon-leon, kabe halak na bruzu, di tonga-tonga ni huriam. Nama nada huria, nama roha huria, jala toktong, kabe halamuan ni roham. Atong postur haname di Tuhan. Sadarion, manak tudi hame Tuhan mangalaka, dongani mahami. Pasu-pasu matuhan, sudi ulang nabi nasabing pon. Gabelas ni roha di hami, puji-pujian nang digwaramu. Nang lamulak kami andot Tuhan, sa tonga-tonga ni bagason, ramoti mahami. Kadau siya nasamara, puwe hami, pajupang daut keluarga di bagasan las ni roha. Atong mauliatin madeho Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop pami. Amin. Meredaya. Yesus
uli basa nama uli utus. Pasahat kami ma sinali homi tu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa operasi kami pilihanon pati pulau kerajaan munetong-tong di huriam dohot di Portibion. Buhai marohanami mari terdim. Asalam kami goro sileh-leh itu kami. Asalam kiri hai mandok muliate Tuhan. Mari kita Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami dari Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya roh maharajaonmu, saya saut malamoni roham, di Banua Tungaos sokon na di Banua Gijang, lehot matu kami sedado kanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, itu saya indongan namar dosa tu kami, unak kami togi hotu pengunjunan, palua mahami, sian pangago. Mulak mahamudi bagasa dame, jalo abuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jara moti Tuhan debata maho. Isodako Tuhan debata bohina tuho jara simaro haramidaho. Tidak pakon Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasakor horma damena tutodim. Amin. Shalom. Saat matu sektor nanaing patol hason puji-pujian. Cek satu. Cek satu. Cek satu.
Naikkan sedikit. Cek. Naikkan sedikit. Cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. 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 Ah, cek saja. Naikkan, naikkan. Tes, tes. Cek saja. Cek saja. Oke. Shalom Mamang Inang. Tes, tes. Siap, siap. Tes. Tes. Hora Samanginang. Tapi gimana ende puji-pujian sian sektor 2 Betania. Nah ditampil hon ima ina sian sektor Betania. Arab situ tuh mah rohanami asa sudehita ruasna mangaleon manupahi di ende puji-pujiata. Butima, Horas. Oh, enggak usah. Oh, Pak. Shalom Mamang Inang, kami mewakili sektor 2 ingin menyanyikan 2 buah pujian. Kami mohon dukungan Mamang Inang sekalian. Cek, cek, cek. Tes, tes, tes. Cek, cek, cek. Tes, tes. Tes, tes, tes. Cek, cek, cek. Tes, tes, tes. Cek, cek. Tes, tes. Mohon dukungannya semua ya. Tuhan ganti berlipat ganda. Amin. Foto dulu, foto, foto. Ya. Dah. Mulai. I love you, Lord. Tepuk tangan semua, tepuk For tangan your untuk kemuliaan mercy never Tuhan. fails me. All my days I've been held in your hand. Terima kasih. From the moment Saya that I bantu, wake saya bantu. up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Yang tahu nyanyinya bisa sama-sama nyanyi ya. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. 'Cause I have lived in the goodness of God. And all my life
been faithful. Oh, all my life you have been so good. With every breath that I am able, 'cause I have lived in the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. Ooh, yeah. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing Jesus. All my life you have been faithful. You've been faithful, Jesus. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Ooh. Tunggu. Ya. Siap. Lagu kedua. Ayo, Pung. Baen, Pung. Kumut sampai kabar kilau, bolos sanggup manahang alutan. Holan sadana tasitiopon, hatani Tuhani padanai. Nang kumut talpe akarobean, manang mun sa dolok tutoruan. Holan nasiro hahadamean, padan ni Tuhani say hodoi. Say ingot pada ni Tuhanmu, manipat ari manang borin golumanmu. Dang jadi ganggu beru hambu, Tuhani napu nangolumi. Naku masa akaparukilan, molosong gopan ang hangalutan. Holasa dan nato sitiopon, atari Tuhani sadanai. Bae na main na. Molo masa akaparukilan, molosong
gopman hangolutan holasa dan nato si tiopon hatari Tuhani padanai nakumbu salpe akarobean manangbu sa dolok tutoruan padana siro hahadamean padan di Tuhani say hodoi say ingot padan di Tuhanmu manipat ari manang borngin golomonmu dan jadi ganggu beru hambu Tuhani napu nangolumi ngolumi holasan agarobean manang bun satolok tutoruan padana siro hahadamean padan di Tuhani say hodoi say ingot padan di Tuhanmu manipat ari manang borngin golomonmu dan jadi ganggu beru hambu Tuhani napu nangolumi ngolumi molok biasa aga parukilan moloson gopman hangolutan holasa dan nada si tiopon hatari Tuhani padanai hatari Tuhani say hodoi Moliate makasih Nantula cuma 2 yang disiapin Panjang sawerannya, tampo. apa lagunya apa Marolo minum Selaguna ya deh. udah ada minum Horas Amanginang. Jadi sa sektor 2 patu pahul lagu dope sada lagu nainin na. Jadi lagu perpuri namanin na akka artis sa sektor 2. Alani Amanginang asa ria mahita jalahisa mahita inang mangalian nang pesat tetek ale molo se magnetek lam gudang do Amanginang. Jadi tapatupan waingon imana lau papunguhodana dohita lau tu ulaon pesta gotilon annongan. Alani asa tabuka ma akasakut tabeinang asa taliam ma bentuk apresiasi tu sektor 2 imana memberikan persembahan lagu pujian memuliakan Tuhata. Di pasahak matiki tu artis yang sektor 2. Muliate. amin di son adong kuboan Tuhan parbueni ngoluku nasor tardog nian sadiama argana Tuhan molosai dirajuma sudah tinggan basam jaloma Tuhan sailas maroha tangaku na met-meta Tuhan nasohe amat cari dope awon Tuhan rohaku ma hulehon Tuhan naboy pelehonoku gabela si roham jaloma Tuhan selas maroham di sonado huboat Tuhan parbueni ngoluku nasor tadok nian sadi ama hargana Tuhan molosain dirajuman sudah dengan basam jaloma Tuhan selas maroham tangaku na met-met da Tuhan nasohe amat cari
dope awot Tuhan, roha kuma hule ho Tuhan, naboy pele honoku gabelas ni roham, jaloma Tuhan, selas maroham. Mulyate. Terima kasih Amang Inang semua. Cek satu. Mulyate ma di pasahat kami mewakili panitia Pesta Gotilon tu sektor 2 iman nanaung turut berkontribusi menyembangkan lagu pujian dalam rangka menyemarakkan Pesta Gotilon HKBP Depok 2 tahun 2025. Song-song ini tu ruas Amang Inang Madok Mulyate dah kami totong ala nunga turut memberikan kontribusi apresiasi anggiat ma'ah akak nong tapasahat nong topatu peboga sesadarion anggiat matuhatta nama masu-masu tujuluan niari. Horas Mulyate, Tuhan memberkati.